Уе зӕр хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студи Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цыппӕрӕм январӕй республикӕйы цӕрджытӕн фадат ис Уӕрӕсейы социалон фонды лӕггӕдтӕ райсын. Нӕ бон бӕстӕйы социалон фонды клиентон службӕ кусы радхӕссӕг фӕткмӕ гӕсгӕ. Театр алы аз хъуамӕ уадза иугай куыд уырыссаг классикӕ, куыд фӕсарӕйнаг классикӕ, куыд ирон классикӕ. Культурӕйы ахсджиагдӕр цӕджындзтӕй иу Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театрӕн афӕдзы дӕргъы сӕ къухы цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Спорты бӕрзӕндтӕм Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ волейболӕй турнир спортивон комплекс «Локомотив» ӕрбамбырд сты Цӕгат Ирыстоны районтӕй ӕхсӕз къорды. Хатдзӕгты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цыппӕрӕм январӕй Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн фадат ис Уӕрӕсейы социалон фонды лӕггӕдтӕ райсын. Абон бӕстӕйы социалон фонды клиентон службӕ кусы радхӕсгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Цӕрджытӕн сӕ бон у иумӕйаг фонды лӕггӕдтӕй спайда кӕнын, уыимӕ ма ӕххуысцух бинонтӕн иумӕйаг фиддон снысан кӕныны тыххӕй курдиат бадӕттын. Хайӕдтӕ гом сты райсомы 8 сахатӕй 15 сахаты онг. Бафтаудзыстӕм ма уый ӕмӕ социалон фонды клиентон службӕ фӕткмӕ гӕсгӕ кусын райдайдзӕн фарӕстӕм январӕй. Рог промышленности федералон субсидитӕ ахӕсдзысты дарддӕр. Сӕ ӕххуысӕй ӕххӕст кӕндзысты кредитты фиддонты хӕрдзтӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы хицауад. Программӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнгӕйӕ къабаз ӕнтыстджындӕр кӕндзӕн, фӕуӕлдӕр уыдзысты кондады хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ивддзинӕдтӕ фӕзындзысты, 2000 ӕртыккӕгӕм азы цы кредиттӕ ист ӕрцӕуой, уыдоныл. Пайда сӕ кӕндзысты дыууӕ азы. Афтӕмӕй паддзахад куыстуӕттӕн баххӕст кӕндзӕн процентты фиддонты 70%. Федералон бюджеты ацы хъуыддагӕн радих кӕнынц 600 милуан сом ӕрвылаз. Субсидитӕ компанитӕ райсынц алы мӕй дӕр. Ӕрвылбон коммуналон службӕтӕ бырон ласынц республикӕйы алы районӕй дӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министрад. Ведомствойы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ министрады снысан кодтой штаб. Ног азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг регионы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты коммуналон лӕггӕдтӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Районты администрацитимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ, ӕмбӕлгӕ цӕстдард ис бырон ласыны фарстамӕ. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ фылдӕр туристтӕ фенӕн ис Куырттаты комы Уӕллаг Фыййагдоны. Ӕрвылбон дзы сӕрмагонд службӕтӕ раласынц 20 голладжы бӕрц бырон. Ӕхсӕнадон транспорт та ногӕй дзырды сӕр сси. Ацы бонты адӕм хъаст кодтой Архонкӕмӕ цӕуыл ацыдаиккой, уый сын кӕй нӕ уыд, уымӕй. Цӕрджытӕ социалон хызӕгты равӕрдтой афтид автостанцӕйы къамтӕ, маршрутон такситӕ дзы нӕй, зӕгъгӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фыццӕгӕм, дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм январы рейсытӕ уыд, фӕлӕ иннӕ бонтӕй къаддӕр. Ацы бонты бӕлццӕтты нымӕц гыццыл кӕй вӕййы, уый тыххӕй куыстой ӕрмӕст дыууӕ машинӕйы. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта автовокзалы горӕтаг иугонды генералон директоры хӕдивӕг Хуытъинаты Тотрадз. Ныртӕккӕ транспорт цӕуы ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Йӕ куысты фӕтк ын бӕлвырддӕр базонӕн ис автостанцӕйы кӕнӕ сӕрмагонд сайты ӕххуысӕй. Уыдис ӕртӕ машинӕйы алы бон дӕр адӕм дзы нӕ уыди, уӕддӕр дыууӕрдӕм кодтой. Нӕй дзы адӕм. Иу дӕлӕмӕ уӕласта, дыууӕ уӕлӕмӕ кӕнӕ вообще дӕр афтидӕй-иу ссыди. Мы поедем на автобусе, взяли билет онлайн, все легко и просто. Вот нам мы приехали, нам сказали ждать на перроне, и вот мы тут стоим, ждем. Вот, по-моему, это наш, да, приехал. Ирон театр ныр дӕсгай азты аивадӕн дӕргъы театрӕн уӕлдай лӕггад кӕны. Куы сцымыдис кӕны ирон ӕмӕ уырыссаг классикӕйы уацмыстӕй, куы та фӕсарӕйнаг. Ӕрӕджы сӕ афӕдзы куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афӕдз рауад хъӕздыг, афтӕ у ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Национ театры спектакльтӕ хъуамӕ ӕвӕрд уой классикӕйы бындурыл. Ацы хъуыдыйыл хӕст сты Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры. Афтӕмӕй ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг классикӕйы уацмыстӕй схъӕздыг кодтой 2012 дыккӕгӕм азы репертуар. Ног азы къӕсӕрыл цы фӕтк ныффидар ис, уымӕ гӕсгӕ ирон театры дӕр сӕ бирӕ бакуысты бӕркад нымайын райдыдтой. Рауад хъӕздыг. Се хсӕн ӕнӕмӕнг премьерӕтӕ Шекспиры Ричард Третий, Лермонтов Демон, Островский Доходное место, Шарль Перройы Золушка ӕмӕ ма ноджы ӕндӕртӕ. Фӕлӕ уӕддӕр уӕлдай бынат театры репертуары ахсынц ирон драматургимӕ егъау ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы авторты уацмыстӕ. 2002 дыккӕгӕм азы спектакльтӕм ног тӕваг бахӕсгӕйӕ адӕмы размӕ рахастой Чепена ӕмӕ Цола. Театр алы аз хъуамӕ уадза иугай куыд уырыссаг классикӕ, куыд фӕсарӕйнаг классикӕ, куыд ирон классикӕ ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ ахуыр кӕной ӕцӕг драматургийыл. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Островский уый у ӕцӕг драматурги, Гоголь у ӕцӕг драматурги, Лермонтов у ӕцӕг драматурги. Театры байгом чысыл сценӕ, уый руаджы сӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Ныр сын фадат фӕзынд чысыл пьесӕтӕ ӕвӕрынӕн. Ӕвдисынц сӕ боны дӕргъы. Снысан кодтой чысыл театрдзауы бон дӕр. Ныр сӕ рӕстӕгыл хибӕттын нал хъӕуы, уӕдӕ сӕ репертуар дӕр уӕрӕхдӕр кӕны. Ныртӕккӕ кусынц Айларты Асӕхмӕты уацмыс Дӕ зӕрдӕмӕ ныккӕс фӕсарӕйнаг классикӕйы уацмыстӕй цалдӕрыл, уыдонӕй иу Экзюперийы Чысыл принц. Аланийы аргъуыды 1100 азы фӕлгӕты Ирон театры бацӕттӕ кодтой Хетӕгкаты Къостайы уацмыс «Се человек»-мӕ гӕсгӕ спектакль. Ахсджиаг бынат ӕрцахста канд театралон афишӕйыл нӕ, фӕлӕ спектакльты хӕзнадоны дӕр. Театрдзаутӕн тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй аргъ кодтой. Эсмир мой храм. Уӕвгӕ театры чысыл сценӕйыл сӕххӕст Коста Ацӕмӕзы бӕллиц дӕр. Ме фсымӕры ус. Фӕкалд нӕ цӕссыг, райын дӕр хъӕуы. Фӕкодта маст ныр та у цинӕн ахуыр. Театры фидӕныл хъуыдыгӕнгӕйӕ райдыдтой кадртӕ цӕттӕ кӕнын. Театры фӕзынд театралон студи. Иронау чи дзуры ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзагӕн стыр аргъ чи кӕны, уыцы сывӕллӕттимӕ алывӕрсыг куыст кӕнынц профессионалон актертӕ. Тагъд рӕстӕджы дӕтдзысты фыццаг фӕлварӕнтӕ дӕр. Ацы аз Ирон театры актерты курдиатӕн аргъ скодтой Саранскы дӕр. Уырдӕм афтыдысты проект «Большие гастроли» фӕлгӕты. Балцы рӕстӕг театрдзаутӕн равдыстой фондз спектаклы. Мах директоримӕ Чермен Дудайты Черменимӕ тынг тыхстыстӕм, уымӕн ӕмӕ хъазӕм иронау. Нӕ? Гоголь иронау, Гоголь алы взагыл дӕр и бамбарӕн, Ричард алы взагыл и бамбарӕн. Фӕлӕ дзы аластам хъӕздыг хӕдзар, мӕйыл тыхстыстӕм нӕ не гъдау, нӕ культурӕ нын куыд бамбардзысты Уӕрӕсейы адӕм. Фӕлӕ, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй еу спектакль азди се ппӕтӕй хуыздӕр. Мӕ нӕхи традицитӕм, нӕхи аивадмӕ кастысты тынг лӕмбынӕг. Стут уыдон дӕр ам уыдысты, мах дӕр сӕ суазӕг кодтам. Ноджы ма ацы аз дӕс азы ӕмгъуыдмӕ фыццаг хатт театр спектакль «Ромео и Джульетта-имӕ абалц кодта нӕ республикӕйы дӕрддзӕф районтӕй иумӕ. Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ ахӕм культурон изӕрӕй райгондӕй баззадысты. Уымӕ гӕсгӕ театр йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс, мӕй иу хатт Мӕздӕджы районмӕ спектакльтӕ ласын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дудайты Артур, Дзуццаты Бимболат, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ног азы арфӕтӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕм хӕццӕ кӕнынц ӕгас дунейы цӕрӕг ирӕттӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл сӕ райгуырӕн зӕххӕн курынц сабырдзинад, се мзӕххонтӕн та ӕнӕниздзинад ӕмӕ фылдӕр фӕрныгад. Нӕ уарзон ирон адӕм, мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ, Хуссарӕй Цӕгатмӕ зӕрдиаг арфӕ уын кӕнын. Ног азы хорзӕхтӕ уӕ уӕнт! Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, дуг ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕхтӕй хайджын ут. Ног азы уӕ размӕ цы хӕрзтӕ ӕмӕ нысантӕ сӕвӕрдтат, уыдон уӕ къухы бафтӕнт. Алкӕй кӕстӕртӕ дӕр амонд ӕмӕ зӕрдӕрухс ӕмӕ кадимӕ фӕцӕрӕд нӕ буц хистӕрты кары. Дунейы ӕппӕты хӕттыты дӕр кӕрӕдзийы куыд бамбарой ӕмӕ кӕрӕдзийы куыд бауарзой, ахӕм аз нын нӕй, стыр иунӕг кадджын Хуыцау фӕкӕнӕд. Зӕрдиаг саламтӕ уын зӕгъын, дзӕбӕх ут! Салам, Иристон! Салам, кӕмидӕр кадӕр ес, Мӕ цитгин дигорон адӕн, мӕ цитгин ирон адӕн, уӕ еугуремӕн дӕр берӕ, берӕ саламтӕ идард бӕстӕй, Германӕй, мӕ зӕрдӕй. Идарди дӕн, фал мӕ зӕрдӕ, мӕ сагъӕстӕ айдтадӕр сумах хӕццӕ нцӕ, берӕ уӕ уарзун. Нӕуӕг анз ӕрбахъӕрттӕй. Ӕнӕнез, ӕнӕмаст. Еугур хуӕрззийнӕдти хӕццӕ ӕрбайгон кӕнӕд ӕ дуар уӕ еугуремӕ дӕр. Уӕ зӕрдӕй цидӕр хуӕрззийнӕдтӕ евгъуй, Хуцау уин уони бантӕсун кӕнӕд, хайгин уотӕ. Мӕхе туххӕн дӕр ести корун, Нӕуӕг анзи мӕ фӕндуй Иристонмӕ фӕццӕун, Фидибӕстӕ фенун, бафӕсмӕрун. Кӕд мин бантӕса, уӕд. Берӕ саламтӕ мин еумӕ дӕр. Нӕ уарзон Ирыстон, Бельгийы ирон адӕмы номӕй уын кӕнӕм ног аз арфӕтӕ, цӕмӕй нын ног азы хӕсса не ппӕтӕн дӕр фыццаджыдӕр сабырдзинад, стӕй нӕ алкӕмӕн дӕр хӕсса ног амонд, ног хӕрзтӕ. Кӕд ма нӕ фӕсарӕнты стӕм, уӕддӕр ирон ӕгъдау нӕ рох кӕнӕм. Алы аз дӕр ног аз ӕрвитӕм ӕртӕ кӕрдзынимӕ. Ирон кад, ирон ӕгъдау, ирон фарн хӕссӕм немӕ цыфӕнды ран дӕр куы уӕм, уӕддӕр. Мӕнӕ 5 аз дӕргъы цӕрӕм ам, Бельги, Брюсселы, нӕ райгуырӕн бӕстӕ нӕ рох кӕнӕм. Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы байгом сты Митын Дадайы хӕдзар ӕмӕ ӕрмадз. 4 январӕй 8 январьмӕ сӕ бабӕрӕг кӕнӕн уыдзӕн 11 сахатӕй сахат изӕры онг. 9 январӕй 15 январьмӕ та хӕдзар гом уыдзӕн 17 сахатӕй 21 сахаты онг. Билеттӕ балхӕнӕн ис Горький номыл уынгыл паркмӕ бахизӕны кассӕйы. Уымӕй уӕлдай ма ӕрвылбон 15 сахатӕй 20 сахатмӕ сабитӕн бацӕттӕ кӕндзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕм. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ турнир волейболӕй. Спортивон комплекс «Локомотив»-ы ӕрбамбырд сты Цӕгат Ирыстоны районтӕй 6 къорды. Стай лӕппу ӕмӕ чызджы тох кодтой республикӕйы хуыздӕр волейболисттӕ суӕвыныл. Ерыстӕ цыдысты спорт ӕмӕ ӕнӕниздзинады ӕппӕтуӕрӕсеон декадӕйы фӕлгӕты. Ӕрвылаз афӕдзы райдианы ӕгас бӕстӕйы снысан кӕнынц алыхуызон спортивон мадзӕлттӕ. Уый рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕныны тыххӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыдзысты рог атлетикӕйӕ, грекъаг-римаг хъӕбысхӕстӕй ӕмӕ баскетболӕй ерыстӕ. Основная задача декады спорта – это привлечение к здоровому образу жизни, развитию подрастающего поколения, ну и здоровья нации в первую очередь. Турнир проходит по официальным правилам по видам спорта. Он является всероссийским турниром и уже традиционным. Не первый год он проводится по всей России, не только в Северной Осетии. Иууылдӕр командӕ ам у ӕмӕ мах иумӕ стӕм ӕмӕ алцыдӕр скӕндзыстӕм, цӕмӕн фыццаг бынат райсдзыстӕм. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ дзӕбӕх ут.